Okay. Okay, եթե լաւ ենք, բարեւներ, նորէն դարձեալ բարեւներ, սիրելի հալէպցիներ։ Յուսով եմ բոլորնիդ լաւ էք, առողջ էք, ան որ մեզի կը հետեւի կոր, շատ լաւ կ'ընէ կոր։ Ուրեմն դարձեալ ամէն շաբթուայ պէս նորէն հիւր ունինք Հալէպէն։ Այս անգամ անկեղծութեամբ նոր ծանօթացայ Նայիրիին հետ, so ինծի համար ալ հետաքրքիր է, որովհետեւ այսպէս նոր մէկը գտայ Հալէպէն, ինչպէս որ կ'ըսեն։ Ինչ որ գիտեմ ըսեմ, Նայիրին Քանադա է, արդէն 4 տարի է Քանադա է, եւ հիմա մեզի հետ է։ So, բարեւ Նայիրի։ Բարեւ Սաղաթէլ։ Ինչպէ՞ս էք։ Լաւ, լաւ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Մերսի շատ, մերսի շատ։ Ուրեմն բարեւ կ'ըսեմ նորէն բոլոր աշխարհի բոլոր ծագերուն գտնուող հալէպահայերուն, բոլորին ալ բարեւ։ Այո։ Ուրեմն մենք կէս ժամ ունինք զրոյցի միասին Հալէպի մասին, քու մասին, քու յիշած Հալէպիդ մասին։ So, բայց սկիզբը միշտ, ինչպէս որ կը սկսինք, հիմա այս անգամ ինձի համար ալ հետաքրքիր է, որ դուն քեզի ծանօթացնես մեր այս պզտիկ հասարակութեան, պզտիկ Հալէպի գրուպ։ Ահա, սիրով։ Ուրեմն ես Նոր Գիւղ, Հալէպ ծնած եմ, Նոր Գիւղ, լման հոն ապրած եմ արդէն կեանքս։ Անունս Նայիրի Ադամեան է։ Ինծի ճանչցողները հիմա բոլորը գիտեն արդէն, որ ես գիրքերու սիրահար եմ։ Իմ կեանքս միակ ընթերցանութիւն է։ Պէտք է որ անպայման պարապ ժամերուս ինչ որ գտնեմ, ինչպէս որ ժամ գտնեմ, անպայման կը կարդամ։ Ամուսնացած եմ, երկու աղջիկ ունիմ, արդէն չափահաս են, եւ երկու թոռնիկներ ունիմ։ Մաշալլահ։ Այսպէս, Նոր Գիւղի մէջ հասակ առեր եմ, մեծցեր եմ, Բեթէլ դպրոցը գացեր եմ, արդէն գրութիւններուս մէջ վստահ բաւական ինծի ծանօթ եղան քիչ մը իմ պատմածներուս հիման վրայ։ Բեթէլ դպրոցը գացեր եմ, վերջը Նաջարեան գացեր եմ, բայց աս պատերազմի շրջանին է, որ պարտադրաբար ստիպուեցանք դուրս ելլել, գաղթեցինք Քանադա, բայց ես միշտ հոգիով, ֆիզիկապէս Քանադա եմ, բայց հոգիով միշտ Հալէպ եմ։ Լաւ, եթէ սկսիմ, մանկապարտէզդ ալ Բեթէլ եղած է։ Ինչ Այո, մանկապարտէզ, նախակրթարան Բեթէլ գացած եմ։ Բեթէլ դպրոցէն, մանկապարտէզ որպէս, ո՞վ կը յիշես, ի՞նչ բաներ կայ որ միտքիդ մէջ, այսինքն անկարելի է մոռնաս, տեղ, դասարան, Այո, ես Բեթէլ դպրոցին մեծ բակը չեմ մոռնար, շատ մեծ բակ ունէր։ Ամէն առտու որ դասարան չի մտնելնես, ուղղակի առաջ եկեղեցի կը մտնէինք, կ'աղօթէինք, ետքը դասարաններուն կը բաժնուէինք։ Արդէն յիշած էի մէկ գրութեանս մէջ, տիկին Վարդանուշին չեմ մոռնար։ Okay. Օրիորդ Թագուհի Աթոքեանը կայ, նորէն չեմ մոռնար, չեմ մոռցած, հայերէնի օրիորդ էր։ Պարոն Վարդանը կայ, աս ինքը շատ յիշողութիւններս, ասանկ շեշտուած չէ, բայց աս պզտիկ մանր մունր բաները որ չեմ մոռնար։ Մտապատկերիս մէջ, ասանկ, շեշտուած է։ Եւ կը յիշեմ այն ատեն, իմ ատենս, Թալաէղ կար, չեմ գիտեր եթէ կը յիշես դուն ալ կամ հիմա ինծի, ինծի մտիկ ընողները պիտի յիշեն, շաբաթը մէկ օր էր, ուշ կը վերադառնայինք տուն, հետերնիս ուտելիքներ կը տանէինք, այդ մթնոլորտը շատ հաճելի էր ինծի, չեմ մոռցած։ Թալաէղէն բան մը կը յիշե՞ս, ուրիշ երգ մը, բան մը, ասանկ։ Թալաէղէն, շիտակը երգ մը, շատ չեմ յիշեր երգը, բայց աս է, այդ բան գլխարկները կը յիշեմ, որ կը դնէին ֆուլարով, Այո։ Ամէն մէկ դասարան իր գոյնը ունէր։ Այո, աս Այո, ես շատ Այո, ատոնք մը կը յիշեմ։ Ինքը շատ դպրոցս աս Բեթէլը եւ Նաջարեանը շուտ ընտանեկան բանի կեանքի ասպարէզին հեռու ընտանիք կազմեր եմ շատ շուտ, ատ է որ քիչ մը հեռու եղեր եմ ընտանիքի։ Պատմեցիր, որ շուտ է դպրոցէն։ Այո։ Կրնա՞նք պատճառները իմանալ, կրնա՞ս պատմել կամ ինչու՞։ Մասնաւոր պատճառ մը չկայ, այդպէս ըսեմ։ Ինքը մասնաւոր պատճառ մը չկայ, այդպէս յարմարեցաւ կ'երեւի։ Շուտ ամուսնացայ, ընտանիք կազմեցի։ Ուրախ էի, ուրախ եմ նոյնպէս, բայց գիտես, երբ որ մէկը քիչ մը ասպէս տարիներ անց կ'ուզէ իր պատանեկութիւնը յիշել կամ բան, այդպիսով ես կ'ըսէի, օրինակ, պէտք էր որ մէկը իր պատանեկութիւնը ապրի, վերջը իր այդ բոյնը կազմէ, բայց Աստուած ինծի այսպէս յարմար տեսաւ կ'երեւի, փառք Աստծոյ, ուրախ եմ եւ հիմա թոռնիկներու տէր եմ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Լաւ, ինքնազարգացման մասին խօսեցար, կրնա՞նք քիչ մը ատոր մասին զրուցել։ Օրինակ, ո՞ւր կ'երթայիր, այսինքն, եթէ գիրքի բանի կ'ըսես կոր, որ միշտ ժամանակդ գիրքի հետ է։ Գիրքերը ո՞ւրկէ կը ճարէիր, ինչպէ՞ս կ'առնէիր։ Գիրքերս ես Կիլիկիա գրադարանէն կ'առնէի, Սուլեյմանիէ, գիտէք, Կիլիկիա գրադարանէն։ Այո, բայց եթէ կը յիշես, այդ շրջանին 90-ականներուն Նոր Կեանք ամսագիրք կար։ Գրադարանս էր, որ Պէյրութէն կու գար։ Այո, կարծեմ Պէյրութէն կու գար, բայց ես, Սեւակ գրադարանը կար։ Հոնտեղէն միշտ կը գնէի։ Սեւակը յիշեցուր տեղը։ Սեւակ գրադարանը Զուարթնոց եկեղեցիին դիմացի թաղը։ Այո։ Հիմա կարծեմ Քատօ կայ անկիւնաւոր նպարավաճառ, առաջ Թալար էր, բաւական առաջ։ Թալար Կաթոյի տեղ էր։ Այո, այդ թաղի մէջ, այդ թաղէն դէպի ձախ կողմը։ Ահա, Սեւակ գրադարանը կար, հոնտեղէն կը գնէի, ամէն ամիս կ'ելլէր եւ հիմա Հալէպի տունս էլ լեցուն Նոր Կեանք ունիմ, հոնտեղէն կը գնէի, շատ կը սիրէի այդ գիրքը։ Կիլիկիա գրադարանէն կը գնէի, Դիտակ ալ կ'առնէի։ Չեմ գիտեր, ասանկ միշտ գիրքերով կը ճարէի տեղը մը անպայման։ Միայն կարդամ ըսելով։ Իսկ մարդիկ կան, որ, ասենք, դեր խաղցած են այս քու աշխատանքի, ինքնազարգացմանդ մէջ։ Վստահ, ինքը գիրք կարդալու սէրս պզտիկութենէս մէջս կայ։ Օրինակ, կը յիշեմ Բեթէլ դպրոցը, բան կ'ըլլայ, հայերէնի օրիորդը մեզի կ'ըսէր, ով որ սահուն կարդայ, չեմ գիտեր, կը պարգեւատրէր, եւ ես շատ սահուն կը կարդայի, չեմ մոռցած, եւ պզտիկ տարիքէս գիրս ա, ձեռագիրս ա շատ մաքուր է։ Կ'երեւի մամաս կը սիրէ կարդալ, իմ ծնողքս, քեռիս կայ, որ վստահ ժառանգական է, բայց կայ հիմա քանի աւելի ժամանակ ունիմ, աւելի ժամանակս կը տրամադրեմ կարդալու, աս է ինքնազարգացումը, որ ժամանակ ունիմ, աւելի կրնամ ես ինծի զարգացնել։ Կարեւորը մէկը իր սիրածը ընէ։ Այո, համաձայն, համաձայն։ Լաւ, եթէ ըսենք իր սիրածը, ինչ որ խօսեցանք, ինծի ըսիր, որ խանութ մը ունէիր Նոր Գիւղի մէջ։ Եկուր ասոր մասին խօսինք։ Ահա։ Խանութի մասին, ատ ալ 2011-ին խանութը բացինք, դեռ պատերազմի, անունը կար, բայց ոչ Հալէպի մէջ էր, Սուրիոյ տարածքին սկսած էր։ 2011 էր բացինք, նորութիւն էր ինձ համար։ Նոր արհեստի պէս բան մըն էր կարծես։ Եւ անձնական, երբ որ ըլլայ, դուն ես ամէն պատասխանատուն, ինձի օգնեց աս բանով, ամուսինս շատ իմ կողքիս եղաւ, որովհետեւ նորութիւն էր ամէն ինչ ինձի համար։ Ուղղակի որովհետեւ որ մարդիկ ծանօթանան ինչու մասին։ Այո, ինքը նվոդէ էր, բոլոր մէյքափի ապրանքներ կը ծախէի, lingerie, այսպես, բամպակեղէն, բոլոր տեսակ։ Եւ յաճախորդներս արդէն հոնտեղի յիշատակներով կ'ապրին, բոլորն ալ ուրախ էին, ըլլայ դրացիներս, բոլորը ուրախ էին։ Ես ալ, ինձի համար նոր արհեստ մը եղաւ, նոր բան մը սորվեցայ, բայց արդէն միայն 4 տարի տեւողութեամբ էր, որ արդէն գոցեցինք եւ ելանք Հալէպէն։ Տեղին անունը ի՞նչ էր։ Սպիտակ էր։ Շատ լաւ։ Իսկ յաճախորդներ, որ ըսես կոր, ընդհանրապես հայեր էին, ոչ թէ։ Այո, ինքը շատը հայեր էին, արաբախօս արաբ ալ կար անշուշտ, բայց շատը հայեր էին, հոնտեղի դրացիները շուրջի, որ բան ինձի համար նորէն անմոռանալի են, միշտ ուշադիր էին, քովս դրացի կար, սանտուիչի Վարդանը կար, ըսեմ, Մանո, Վարդան Սարաֆեանը կար։ Հիմա գիտցողները գիտեն, դիմացի թաղը դրացի մը ունէի, նորէն շատ լաւ էր, Ստեփան Արուշեան, Ստիվ կ'ըսեմ, Յակոբ Էքմեքճեանը կար, որ ասոնք բոլորը անուննին կը հաշուեմ, որ շատ բան էին ինձի, այսպես, ուշադիր ըլլալու առումով, որովհետեւ ես հոն գիտես, մինակ էի, ամուսինս մի քանի տեղ վար էր, բայց իբր ուշադիր ըլլալու, յաճախ խանութ է, տեսակաւոր մարդ կը մտնէ ըսելով, իրենք ուշադիր էին։ Եւ կը յիշեմ այդ օրերը, շատ լաւ օրեր էին։ Լաւ, ասենք լաւ յաճախորդներէդ մէկը, որու Այո, լաւ յաճախորդներէս մէկը արդէն Սալփին կար, որ անցեալ շաբաթ յիշեց, ես Գանձասար ալ արդէն կը ծախէի, Գանձասար թերթը։ Ահա, օքէյ, օքէյ։ Քանի կը սիրէի կարդալ, այսպէս հիմա կրնամ յիշել նորէն, որ Գանձասարը Վրէժ կը բերէր, Վրէժ Չափախչուրեան, Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այո, կարծեմ, այո, այո, Վրէժ։ Ահա, իր կատակներով, իր, չեմ գիտեր, ասենք շատ բան էր, ճոխ, իր ոտքի վրայ աս երկվայրկեաններու չէր նստեր, միայն թերթը կու տար, արդէն արագ մը իր հեծիկով կ'երթար, բայց շատ հաճելի էր, թերթ առնող շատ կար քովս։ Սալփին նորէն անմոռանալի յաճախորդներէս մէկն էր։ Ուրիշ հիմա մասնաւոր մէկը չեմ յիշեր, որ բոլորն ալ ինձ համար բան են, բայց եթէ մոռցայ մէկու մը անունը, ներող թող գտնուիմ, բայց բոլորն ալ անխտիր ինձ համար Լաւ, անկրկնելի են։ Հարցնեմ, որպէս տիկին եւ բիզնես ընող, ի՞նչ դժուարութիւններ կը յիշես Հալէպէն։ Այ, ուրեմն մէկ հատ դէպք մը պատահեցաւ հետս խանութի մէջ, առաջին դէպքն էր, առաջին յաճախորդի հետ, ատի պատմեմ լաւ։ Նոր բացեր էինք խանութը, որ սկսայ այլեւս աշխատելու, այն օրն էր, յաճախորդ մը մտաւ, արաբ էր։ Գնեց, քանի որ կոսմետիկ, ասանկ բաներ կը ծախէի, դեոդորանտ գնեց, կը յիշեմ, դեոդորանտ, հոտեր, ասանկ մի քանի բաներ գնեց, չեմ մոռնար երբեք, 450 սուրիական բռնեց սակը։ Ես դրի տոպրակին մէջ եւ տուի, ինծի վճարեց 500, չեմ մոռնար երբեք, 500 սուրիական։ Եւ արդէն ես վերադարձուցի իրեն 50 սուրիական։ Առաւ ապրանքը եւ դուրս ելաւ։ Արդէն հազիւ ոտքը դեռ դուրս չէր հանած այդ յաճախորդը, ես զգացի, որ դրամը կեղծ է։ Կեղծ դրամ տուաւ, առաջին յաճախորդս։ Հազիւ ամուսինիս ըսի արդէն, որ դրամը կեղծ է, արդէն մարդը անյայտացեր էր։ Ատի առաջին փորձառութիւնը շատ վրաս ազդեր էր, բայց ամուսինս ինծի ուժ տալու բանով ելաւ, շուտով պատռեց այդ կեղծ դրամը, ելաւ հանեց ինծի նոր 500 մը տուաւ, ըսաւ՝ «Մի նեղուիր, ասկէ վերջ, ասի քեզի դաս կ'ըլլայ»։ Եւ ատկէ վերջ միայն դրամներուն կը նայէի։ Յաճախորդներս որ մտնէին, կ'ըսէին՝ «Մի վախնար, կեղծ չէ»։ Ասի ինծի մտապատկերիս մէջ նորէն շատ մնաց եւ դաս եղաւ կարծես ինծի։ Աս էր դժուարութիւնը։ Ուրիշ դժուարութիւն կրնամ ըսել, նոր էի արհեստին մէջ, բայց կամաց-կամաց սորվեցայ, երբ որ վաճառականներ կու գային, չէի գիտեր ինչ պիտի, ինչ ապսպրէի կամ յաճախորդը ինչ կ'ուզէ, բայց արդէն շատ շուտով, կարճ ժամանակի մը մէջ սորվեցայ։ Հաճելի էր։ Լաւ, մանկութեանդ տունը, այսինքն ոչ թէ ամուսնանալէդ առաջ, մանկութեանդ շրջապատէն ի՞նչ կը յիշես։ Մանկութեանս տունը կը յիշեմ։ Երթայիր, կը մտնէիր, հոնկէ բաներ կը գնէիր, ինչ կամ շոկոլա, բիսկուիտ եւ այլն։ Այդպես։ Այո։ Ես կը յիշեմ, իմ տունս մանկութեան բակով տուն էր։ Գիւլբենկեան մայրանոցին դիմացի թաղը։ Գիւլբենկեան մայրանոցի։ Այո։ Դիմացի թաղն էր, որ կարծեմ Հոշ Արաբիի պէս էր։ Այո, այո, բակով տուներ էին այդ բոլոր թաղը, եւ բոլորն ալ հայ էին։ Եւ այդ թաղէն քիչ մը վերը կ'ըսէին Զէյթունխան, եթէ ասանկ կ'ըսեմ, կարելի աւելի կը գիտնաս։ Այո, այո։ Այո, այդ շրջանն էր, բայց իմ ապրած այդ պզտիկութեան, մանկութեան տարիս բոլորը հայ էին։ Այսպէս դուրսը կը նստէինք, բակով տուն էր, դրացիներով կ'ապրէինք, օրինակ, մեր տունին, մեր բակին մէջը ուրիշ դրացի մըն ալ կար, մէկ ընտանիքի պէս եղած էինք։ Նոյն տունի բակի մէջ երկու ընտանիք կ'ապրէին։ Այո, այո։ Երկու տանտէրն էր եւ մենք, վարձվոր, այդպես։ Բայց շատ համերաշխ կը յիշեմ կ'ապրէինք, ամենից միասին։ Հիմա ո՞ւր են, օրինակ։ Հիմա, այո, ինքը տանտէրը մահացած է, անշուշտ մեծ էր, տարիքով մահացած է, բայց իր թոռնիկը կայ, չեմ գիտեր եթէ հիմա ինքը ինծի կը դիտէ, նորէն Գոհաբեր Յարութին, Նոր Գիւղ, որ մինչեւ այսօր իմ քուաֆերս է, ատոր կինն է։ Սաթիկ է անունը։ Չեմ գիտեր թէ ինծի կը դիտէ, բարեւներս իրեն։ Հիմա քուաֆեր Յարութը կայ։ Բացատրեմ, գիտէք, նորէն Զուարթնոցի կեդրոնն է եկեղեցին։ Ահա։ Սաաթի ատամնաբույժ մը կար, բոլորը վստահ գիտեն։ Հոն դիմացը շէնքի մուտքին էր քուաֆեր, մինչեւ այսօր կայ։ Թոռնիկ Յարութին կինը մեր տանտէրին թոռնիկը կ'ըլլար։ Okay։ Այսպէս, այդ յիշատակներէն կը յիշեմ, դուրսը կը նստէինք, բոլորը կը մաքրէին մամայինքս, ասանկ բակը կը լուային եւ դուրսը կը նստէինք պզտիկ աթոռներով, պզտիկները թաղը կը խաղային, ասանկ մտերմիկ մթնոլորտ մը կար, ատի չեմ մոռնար։ Հետաքրքիր։ Իսկ հիմա այդ տեղերը արդէն փլուած է, չէ՞։ Հիմա տեղը Այո, այո։ Արդէն ես եօթերորդ դասարան պիտի ըլլայի, ճշգրիտ չեմ յիշեր հիմա թուականը, բայց երբ որ ելանք, արդէն հայ չի մնաց, բոլորը արաբ են։ Հիմա արդէն բաւականը, հիմա չեմ գիտեր, բայց հայերը ելել են, վեճ բոլորը արաբ էին։ Բայց արդէն Գիւլպէնկեան մայրանոցը, հիւանդանոցը հոն է տակաւին։ Հոն տեղի դրացիները սկիզբ, որ միասին էինք, հաճելի յուշեր կայ։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Լաւ, Նայիրի, անցնինք մեր յաջորդ բաժնին, նկարներու բաժինը։ Հիմա մէկ-մէկ նկարները կը դնեմ ու ինչպէս բոլորին կ'ըսեմ, հաճիս նկարին խօսեցուր։ Այո։ Առաջին նկարը չեմ գիտեր, ելաւ արդէն։ Ահա։ Ռաժդին մեզի կ'օգնէ որ։ Okay։ Առաջին նկարը, ես չեմ տեսներ որ։ So, Այո, առաջին նկարը իմ Հալէպի տունի պատշգամն է։ Ահա։ Իմ, այո, ամուսնացած որ Ո՞ւր էր, ո՞ւր էր, եթէ քալես։ Նոր Գիւղ է, Նոր Գիւղ է ասի, նորէն ճիշտ իմ խանութիս ճամբան է նորէն, մօտ է։ Աս նկարին երբ որ նայիմ, որքան ապրումներ, որքան յուշեր կայ։ Որովհետեւ գիտես, մէկը իր տունը ամէն տեսակ, թէ ուրախութիւն, թէ ցաւ, բոլոր տեսակ բաները ապրած կ'ըլլայ։ Կը յիշեմ դրացիներս, վստահ որ անմոռանալի են դրացիներս։ Ո՞ւր են հիմա։ Իմ դրացիներս, օրինակ, կրնամ յիշել, ճիշտ իմ շէնքէս երբ որ դուրս ելլէի, Զոհրաբը կար նպարավաճառ։ Արդէն ինքն ա դուրս է, Զոհրաբ Խաչատուրեան։ Կիպրոս է հիմա ինքը, եւ իր տունը վերն էր արդէն ընտանիքը, այսինքն ինքը տունը, որ ինծի կը կապէ ոչ թէ տունը կամ պատերը կամ բանը, այդ մթնոլորտն էր, որ Այո։ կը փնտռեմ մինչեւ այսօր։ Ամէն օր, երբ որ կը տեսնես, բարի լոյս կ'ըսես, կը խօսիս, որպիսութիւնը կը հարցնես։ Ճիշտ։ Յուշեր շատ կայ աս տունին մէջը, թաղին մէջը, դրացիները բոլորը, դրացիս կար դիմացը Ալին։ Հիմա ինքը նորէն Թորոնթօ է, Ալին Թաթարեան։ Ինչպէ՞ս։ Կապի մէջ ես հետը դեռ։ Այո, կապի մէջ եմ։ Միշտ կը յիշենք արդէն։ Ասանկ պատշգամէ կը խօսէինք իրարու։ Այդ մթնոլորտը կար, որ կը նստէի ես պատշգամը, ասպէս, ամէն առտու կ'ուղղուէին գործի, կը դիտէի մարդոց, բարեւ, ասպէս մտերմիկ մթնոլորտ մը կար, որ անկարելի է մոռնալ։ Արդէն երբ որ հարցնես ո՞րն է աղուոր կեանքը, կ'ըսես լաւ ապրուած, յիշուած օրերն է։ Այդպէս կը յիշեմ ես։ Երկրորդ նկարը։ Ահա։ Երկրորդ նկարը արդէն ասի իմ խանութն է Հալէպի։ Ասոր մէջ ինչ երազանք ունիմ։ Երբ նայիմ նկարին, կը խորասուզուիմ իմ ներքին աշխարհի մէջ։ Ասպէս մէկ հատ մտածելով, քունի մէջ չեմ, բայց քունի վիճակի մէջ եմ։ Կարծես ապրուած կեանքը, որ ըմբռնելի կեանքը, որ ունէի, հիմա բան եղած է, ասանկ, առկախ, երեւակայութեանս մէջ է, ըմբռնելին ուղղակի կատարուած, վերջացած, չեմ գիտեր որ եթէ ինչպէս կրնամ բացատրել, գործը կախակայուած վիճակ կը զգամ ես հիմա այժմ։ Երեւակայութիւնս շատ կայ ասոր մէջ, յաջորդական շատ ունիմ յիշատակներու յաջորդականութիւն։ Կը սիրէի շատ գործս։ Բայց յանկարծ կը սթափիմ, երբ որ, ասանկ, երբ որ նկարին նայիմ, կը սուզուիմ, բայց երբ որ սթափիմ, ետ ներկայիս կը վերադառնամ։ Կը սիրէի շատ գործս, որովհետեւ։ Երրորդ նկարը։ Երրորդ նկարը հոս, աս նկարը ուզեցի տեղադրել, որովհետեւ հոս աս շէնքը նորէն հալէպահայերուն շատ կարեւոր շէնք մը եղած է, Արամ Մանուկեան ժողովրդային տունն է, որ արդէն երեք յարկէ կը բաղկանար, սպիտակը կար, Անի ճաշարանը եւ Թալար, ամենէ վերը տանիքը Թալար ճաշարանը։ Հոս պապաս ողորմած է, ուզեցի, ասանկ, յիշել մտապատկերիս մէջ, ետ յուշերս վերակենդանացնել։ Հոս իմ աղջիկիս հանդէսն էր։ Շատ մտերմիկ մթնոլորտ մըն էր նորէն։ Այդ սպիտակը շատ կը յիշեմ, ասպէս իսկական ընկերական մթնոլորտ մը ունէր։ Ո՞վ կայ նկարի մէջ։ Ինչպէ՞ս։ Ո՞վ կայ նկարի մէջ։ Նկարի մէջ մամաս, պապաս, ես եւ ամուսինս ենք։ Okay։ Մամաս եւ հիմա այժմ մամաս եւ քոյրերս եւ եղբայրս Հալէպ կ'ապրին։ Դեռ Հալէպ են, okay։ Այո, դեռ Հալէպ են։ Երեւի ատ է որ չեմ ալ մոռնար իրեն, հոն են ըսելով չեմ կրնար որ զատուիլ, ասպէս հոգիս հոն է ուղղակի։ Սա մտերմիկ մթնոլորտ մը կար, անկեղծ բարեկամութիւններ կար, սպիտակ, օրինակ, շատ կը սիրէի երթալ։ Արդէն ճաշարանը, Անի, բոլոր ուրախութիւնները բան հոն կ'ընէինք։ Թալար ճաշարանը շատ կը սիրէի։ Անոր համար ուզեցի աս նկարը դնել։ Վերը տանիքը շատ կը սիրէի։ Լաւ։ Երրորդ հարցումը կամ երրորդ, այսպէս, բաժինը մեր աս զրոյցէն, որ միշտ բոլորին կը հարցնեմ կոր, եթէ ես հիմա ջինի դերը խաղամ եւ քեզի ըսեմ, որ երեք բան կրնամ բերել քեզի Հալէպէն։ Այո։ Ի՞նչ կ'ուզես։ Ես առաջինը կ'ուզեմ Հալէպի կենցաղը։ Հալէպի այդ մթնոլորտը կ'ուզեմ առաջին անգամ։ Okay։ Երկրորդը կ'ուզեմ հիմա, կ'ուզեմ իմ մամաս, քոյրերս, եղբայրս հոս ըլլան։ Երանի իրական կատարէ իր ուզածներս։ Երանի, երանի, երանի։ Միշտ ամէն մարդու կ'ըսեմ որ եւ կը զգամ որ, որ իսկապէս մարդիկ ինչքան կապուած են մեր Հալէպի։ Այո, ես շատ կապուած եմ։ Այո, ուղղակի անոր համար հիմա, ասենք, քիչ մը իրար կ'անցնիմ, երբ որ կ'ապրիմ որ հոգւով խօսած ատենս։ Իսկ երրորդը, օդը, Հալէպի օդը եւ ջուրը շատ կարօտցեր եմ։ Ասոնք։ Շատ, շատ լաւ։ Լաւ, վերջին բան մը, քեզի դիտողներուդ, ի՞նչ կ'ուզես ըսել։ Ինձի դիտողներուս ի՞նչ կ'ուզեմ ըսել։ Բոլորին։ Մարդիկ, որ օրինակ, ընկերներդ են, չես, հիմա, արդէն հիմա թիւերնիս 2000 մարդ եղաւ։ So այսինքն կրնաս իրենց ուզածդ ինչ message, ինչ բան կ'ուզես որ ղրկէ։ Քու, ասենք, վերջնական սրտիդ խօսք։ Այո։ Ինչ կրնամ ըսել, յուսալով որ օր մը դարձեալ բոլոր իմ սիրածներուս դարձեալ տեսնեմ։ Այդ յոյսով եմ։ Բոլորն ալ արդէն հիմա որոշ չափով Հալէպէն ելան, բայց կ'ուզեմ օր մը անպայման ետ իրենց տեսնել, ետ առաջուայ օրերը յիշել, նոյն պահերը ապրիլ։ Այսպէս, քանի որ իսկապէս շատ կարօտ կը զգամ բոլորին հետ ետ առաջուայ պէս ապրելու։ Ոչ թէ այսպէս նիւթականացուած կեանք մը, որ հոս իբր ճիշդ մեքենայի պէս, հոն թէ կ'աշխատէինք, թէ իրար կը խօսէինք, ամէն ձեւով ամէնը մէկ կրնայինք ընել։ Հոս աս քիչ մը կողմերը քանի հեռացանք, չենք կրնար ամէն ինչ ուզածնիս պէս։ Շուրջդ մօտ մարդ կա՞յ, Հալէպէն, ապրած տեղը։ Հալէպէն, այո, Հալէպէն ինքը շատ բարեկամներ, ծանօթներ, Քանատա շատ կան։ Բայց կարելիութիւնները հոս։ Ինչպէս։ Ասեմ որ տարածքները իրար հեռու են, ատոր համար հարցուցի։ Տարածքները, այո, անշուշտ հեռու են։ Հոն տեղը, օրինակ, այդ Հալէպի մթնոլորտը որ կ'իջնէիր, արդէն մինչեւ ես, օրինակ, ես տունէս կ'իջնէի, մինչեւ խանութ երթամ, 1000 հոգիի բարեւ կու տայի։ Աս հոս չի կայ ատի եւ կը փնտռեմ, կրնայ ըլլալ ուրիշներու համար շատ կարեւոր չըլլայ, բայց ես կը սիրէի այդ մթնոլորտը։ Հոս տարածութիւնները հեռու են իրարմէ։ Եթէ պիտի հանդիպի մէկը միւսին, անպայման արդէն գիտէք հոս տեղի կեանքը, գործի կեանք է, շաբաթավերջերը պէտք է որ հանդիպին, դժուար է աւելի։ Աւելի ուրիշ գործի բանով են։ Աւելի դիւրին չէ։ Հոս ամէն ինչ բարդացած վիճակի մէջ է։ Ատ է որ համ չի մնար որ կարծես ամէն ինչի։ Ատ Հալէպի կեանքը երբեք չի գտնուիր որեւէ մէկ տեղ։ Okay։ Մերսի շատ, երեւի այս վերջին նախադասութեամբ ալ վերջացնեմ։ Մերսի շատ, մերսի շատ, աս հաճելի։ Մերսի, մերսի ձեզմէ, բոլոր անձնակազմի անդամներուն։ Յարութ, կը լսե՞ս ինծի։ Այո, այո, կը լսեմ, Սաւօ, բարեւ Նայիրի, բարեւ Սաւօ եւ բարեւ բոլոր հետեւողներուն։ Այո, Յարութ, եթէ կը հաճիս, կրնա՞ս մէկ հատ նայիլ, եթէ կոմենտներ, բաներ կար յատուկ Նայիրիին ու Յատուկ, okay։ Բարեւներ կան, բարի երեկոյ կայ։ Եթէ ըսես որմէ, որպէսզի Նայիրին ալ գիտնայ։ Պիւր Չոսլաքեան բարի երեկոյ գրած է, Սոսի Պաքճաճեան, Սագօ Արզիւեան, Արաքս Գույումճեան, մէկը յիշած է ատ թալայայի բաժինը, որ ըսած էր Նայիրի, ամէն երեքշաբթի կէսօրէ վերջ թալայա ունէին, Սայհաթ թալայայի։ Այո։ Ատ կանչերուն համար։ Ուրիշ Սոսի Պաքճաճեան գրած է, ես ալ Բեթել նախակրթարան յաճախած եմ, մանկապարտ գրած է, նորէն յիշած է։ Թանիա Սայեղ նորէն յիշած է Բեթելի օրերը, Սալփին շատ բարեւներ ուղղած է նորէն։ Ուրիշ նորէն բարեւներ։ Նոյնպէս կը համաձայնին հետդ ատ որ Եւրոպա ալ հեռու են հայերը իրարմէ եւ այլն, գրուած է ամբողջ կոմենտը։ Հալէպի ջուրը, Իզարիկեան դրած է սրտեր։ Էլիզաբեթ Մանուկեան յաջողութիւն մաղթած է։ Ասոնք ինչ որ հիմա հասայ կարդալու շատ արագ։ Շատ լաւ։ Լաւ, Նայիրի, կրնաս հետերնիս մնալ, Յարութ, մեր աս շաբթուայ, այսպէս, հետաքրքիր տեղեկութիւններ կամ ինչ որ մի քանի բան ունինք ըսելիք։ Հետաքրքիր տեղեկութիւններ, թիւերնիս մօտ 2000-ը անցած է խումբի մէջ։ Շատ, շատ լաւ նորութիւններէն է խումբին համար։ Կը ներէք, ի միջի այլոց ես այսօր վիդեոյով չեմ մասնակցած, որոշ թեքնիկ հարցի համար։ Թեքնիկ։ Ուրեմն, այո, ուրեմն, թիւերնիս մօտ 2000-ը անցած է։ Շատ աւելի աշխուժ է գրուպը, այսինքն օրէ օր աւելի կ'աշխուժնայ, ըլլայ կոմենտներով, ըլլայ փոստերով, ըլլայ անդամներու մասնակցութեամբ։ Նորէն միայն պիտի խնդրեմ, ինչ որ գովազդներ, յայտարարութիւններ կը ղրկուի, կը մերժենք, որ չենք դներ խումբի մէջ, որովհետեւ, ինչպէս ըսինք, միշտ նպատակը Հալէպի յուշերու հետ կապ ունեցող թող ըլլայ, այսինքն յայտարարութիւններ կու գայ, որ Հալէպ, ըսենք, որոշ ձեռնարկ մը կայ, բան մը կայ եւ այլն, կը մերժենք դնելու, միայն որով մենք աւելի յուշերու վրայ կեդրոնացած ենք եւ մեր պատմութիւններու, որ Հալէպի հետ կապ ունին, նոյնպէս ալ գովազդներու պարագան։ Ուրիշ, այո, եւ յիշեցումը միայն, որովհետեւ գրուպը private ըրած ենք, ատոր համար մենք share-ի ատ տարբերակը, option-ը չունինք։ Այսինքն, եթէ մէկը ուզէ գրուպէն բան մը share ընել դուրս իր էջին վրայ կամ ուրիշ տեղ, չի կայ ատ տարբերակը, որովհետեւ գրուպը private ըրած ենք, գոց ըրած ենք։ Ատոր փոխարէն ուրիշ բան մը կայ, նորէն նորութիւն մը, մենք ունեցանք YouTube-ի վրայ channel ունեցանք, հոնտեղ բոլոր վիդեոները, աս շաբաթ իրիկուայ վիդեոները, որ կ'ընենք կէս ժամ Հալէպի մասին, հալէպցիի մը հետ, բոլորը այդտեղ հաւաքած ենք եւ քիչ-քիչ, այսինքն, կը դնենք, որ կ'աւելցնենք։ Կրնաք հետեւիլ այդ channel-ին, subscription ընել։ Անշուշտ, էջին վրան ալ, խումբին էջին վրան ալ մօտօրէն պիտի դնենք որպէս յայտարարութիւն, link-ն ալ կը դնենք, որ կրնաք ուղղակի հոն subscription ընել։ Ուրիշ միայն այսքան իմ կողմէս, Սաօ։ Չէ, ասեն Հարութ, մերսի շատ, մերսի շատ։ Խնդրեմ այդ channel-ը գտէք, subscribe եղէք եւ աս բոլոր վիդեոները հոն կրնաք տեսնել եւ հոն տեղէն ալ կրնաք share ընել ձեր բարեկամներուն, բոլորին արդէն կրնան տեսնել։ Նայիրի, անգամ եւս մերսի։ Եղաւ, մերսի ձեզմէ, Սաղաթէլ, Հարութ, բոլոր անձնակազմի անդամներուն։ Շատ շատ շնորհակալ եմ։ Ակտիվ մնա, հաճելի բաներ յիշ, գրէ միշտ։ Okay։ Դուք ալ մեզի ներշնչեցէք, որ այսպէս յիշենք նորանոր, նոր բաները, անպայման ակտիվ կ'ըլլայ։ Անպայման։ Մերսի շատ։ Շատ շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ եմ ձեզմէ, որ այս առիթը ընծայեցիք։ Խնդրեմ, մերսի քեզմէ, մերսի որ ընդունեցիր։ Հաջողութիւն։ Եղաւ, ցտեսութիւն, մենք գալ շաբաթ նորէն շատ հաճելի հիւր մը ունինք եւ իրեն վրայ կ'իրականանայ այդ խօսքը, որ Հալէպէն չէ, բայց Հալէպի ջուր խմած է։ So, պիտի չյայտարարեմ անունը, բայց գալ շաբաթ անպայման նորէն յուսով եմ կը տեսնէք, ուրբաթ արդէն յայտարարութիւնը կը դնենք եւ յուսով եմ նորէն հաճելի, այսպէս հաճելի զրոյց մը կանցնենք։ Մերսի շատ, սիրելի հալէպցիներ, լաւ մնացէք, առողջ մնացէք, ամենակարեւորը։ Bye bye։ Bye bye։ Bye։ Bye, Հարութ։